Oh. Saidu atum akove bagan sitame. Theve hali jo. Lata ani. Arphek sitame jo. Pining ta me keme hoi. Keme kardom don marli. Welcome back my YouTube channel. Pini neli pu inglong si do. Athe pu inglong vang abangke neli bagan chelang mi pu. Ko-ansi kangram kangram rema atumi heta kove jo abang papan thulo. Lasi ko-ansi kepan kelang mi kelang no neli chelang dam pu. Rong damde ta yak dingpiklo. Athema neli dak apam si do mati di. Apam si do pada ke neli longle phelang hadak si do ya lo, lasi non neli abang kelang dam mi pu. Lasi rong ta charlule chelang amde yak ding ong pulo, lasi nanglitum labangso video nanglangdun ik tha kecheng pen kejut, lasi neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe nangpi tha. Non ephrang sitame neli video kelang nangpi pon tangte video le pangcheng pon nang de. Pek ma kelak thektik lo Halloween mati di. Oh, leda po non. Arphek sitame jo. Pining ta me keme hoi, keme abangke. Lahai arphek arong lo. Lasi pining jongsi ador avelo pulote neli ke avelo, lake klem hajira so khorot lahai anaman ta hedi. Neli chelai ke lo chuning ta neli ke loss thektik. Office tame pining abang ador doji mane pusi neli pangthai lo. Lapen penan tangka neli damlo labangso jharu kesat long iphan neli ke khorot. Si aningkan abang ke do arve mati di labang ke. Si ningkan isi do ningkan isi ave. Lali lasi non ko-an keme kelang non neli adim sitame neli chelang dam ik la labang ke kaprek abagan lo. Neli adim sitame neli nangpaklang pon ikpo. Oh. Saidu atum akove bagan sitame. Theve hali jo. Lata neli si kepi poteng lo athe nelitum ajeng chihui si labangso akove abangke ke-e lo. La-an an thitanglo jo. Non ningkan hini kethom anta cholik longpo. Neli jharu bagan abangke hala lo. Penan, penan pining ta. Me keme ave tema ya. Jongmen sitame bong lo. Lapen lapu sitame dolang. Penan chelon chit kedo pining sita. Arphek kapapu abangke, non November last week along pen pulote arphek kapapu abangke nangchon borbar kedopo. Si pi non abangke arphek nangchon chelang, nangchon nangchon dapo. Pining sitame me ave-edetlo. Athe la neli jharu bagan ta ajak ding holo mati di, ajak ding o pulote. Me ave-edet titi la kecheng aningkan pen ningkan hini thom si nangme pichot titi, non abangke aningkan do holo masi, arphek abangke me ave-edetlo lata lo. Ahe neli jharu bagan lo, sitame pining me ave-edetlo, aningkan abang ason abangke kalidetlo. Lapen ke ador jongsi ave pote, avelo neli ke pining ke charsamsetpo. Lasi arnam anchotlo, pining ta ador do-i ne mene. Non anta ingsam ingsam dan lang aningkan abang ason kali. Oi, jo, arphek abangke. Sap, sap. Tovar pen arai matalo. Ya, adim non nanglelo. Labangke uri aklim. Neli pining le thor kapari thulo. Pining neli kapari abang ajak dingpik ansi, letpik ansi neli parilo masi, arong aklim lo. Non an apor la pining November an non an ta puding ajak lo. Kapari abang neli let ong labangke. Moning moning isi aningkan aphan ke aphansi neli chesiklo. Aklim abangke pu. Bang borbar la alen alen lo. Athok vang ne vangve ne kithi kereng kedo pol dak. Akove ba. Kevang ta dolo. Vangvedetlo ya. Melo. Lasi tame neli jharu lo. Si. Pini video abangke neli lapu-an si kangtonlo. Athe neli kove bagan abang neli nangpaklang ponlo. Si la jharu bagan si pini abang nangpaklang chotlo. Lasi. Pini video abang la-an si kangtonlo. Nangtum jongsi neli channel subscribe kelang pote subscribe ik tha. Lasi pini video abang la-an si kangtonlo. Dome thakme. Dome don.